Mungo Yoshiko Pronto? Sì, infatti, capito che ci stavo dicendo Pronto? Ma che stai a dormire? Caglio! Mannaggia A me mi pare tanto un vaso questo Comunque, riprovo Pronto? Caglio, non tanto dormire, ti volevo dire Ma con chi sta parlando al telefono? Sto zitto, capito? Mi stai sul caglio? Pronto? Vabbè, niente, ciao È possibile parlare con caglio? Con caglio? Sì Ah, ma lei parla di uno dei sette messaggeri del Drago della Terra Colui che vede il futuro in sogno Ammazza, hai studiato Sono la voce fuori campo Bravo, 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 sì Lui ha detto il sognatore Il sognatore, sì Sì, appoggio il vaso, eh È un telefono, quello Eh, mi pare un vaso? Ci racconti? Ma lei lo conosce? Sì, io in realtà Sì? Ho avuto un po' Una mezza storia Un'avventura del caglio Ha fatto una simpatica battuta No, ci racconti Bravo E niente, era tanto amore tra di noi Sì Sì, lui Mi raccontava tutte belle profezie Ah, affascinante Sì, tutte belle Tipo? È tipo Domani Ti rubano la macchina Ah Però non so Né quando Né dove Utile Il mondo finirà Ma Ma io Sono impotente Ehi là Io ho detto Ma pure quando te svegli Dice sì Allora Sei impotente Che volevo fare? È vero Non c'è dialogo Non c'è speranza Eh no Non c'è sesso senza amore Ma non c'è amore senza sesso È un po' sfigato caglio Beh sì Sarà per questo È un po' la storia del caglio Bravo L'hai detto pure te Bravo Che c'è? No Tante volte Chi è? Mi sembra Chi? Potessi arriva Spadafona Il super nemico? Sì Che c'è? Che è? La tosse Quanto è brutta Quando c'è la tosse Ah Viste adesso è bello in salute Salute Sei un fiore Pensi a lei Mazza Quindi? Ce l'hanno sciroppo? No No Non ce l'ho Scusa un attimo Spadafona Ma che fa? Chiama il suo super nemico Sì Spadafona Ma è pericoloso Che c'è lo sciroppo lui Eh magari no In realtà Se lui mi gonfia le botte Sì Io la tosse Non ci penso più Ah è certo Capito? Ah ho capito Geniale Che fa? Spadafona Spadafona Hai visto? Niente tosse Spadafona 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 Ai